10 sekundit. 50 parem, sitä teet päin. Joo. Yeah. 50 parem 3. Läheb vasa 8. 50 parem 3, läheb vasa 8. Läheb sika on paremalt. Parem 3, vasa 2. Ja sika on paremalt, sika on paremalt. 30, parem 1 nukiga. Parem 1 nukiga 30, parem 2 nukiga läheb parem 1. Läheb sika on vasakult, läheb sika on vasakult. Parem 1 läheb sika on vasakult. 20, vasak 3 kitsas, 150 järge. Vasak 3 kitsas, 150. Nukk vasakult, sikaan vasakult, 50. 50, vasak 1. 50, sikaan paremalt. Vasak 1, 50, sikaan paremalt. 30, vasak 2, läheb parem 2, takistus sees. Pidur, vasak, pidur vast. Oh, tagasi, tagasi, tagasi. Välja, kraavist, kraavist välja. Tagasi, tagasi, tagasi. Türa, minu vask. Vaat kraavi, jää. 2 pikk, läheb 3 takistus sees. Rahulikult, rahulikult, ma ei tea, kus ma olen. Läheb 3 takistus sees. 40 vasak 2. Parem vasak 2 ei lõika. Sika on paremalt. 150, sika on paremalt, jah. Okei. Okay. Parem 3 takistus sees. Läheb vasak 1 nukk, 40 sika on vasakult. Läheb vasak 1 nukk, 40 sika on vasakult, sika on. 20 vasak 3 takistus sees. Läheb nukk ja 200. Vasak 3 takistus sees. 200 sika on paremalt. Sika on paremalt. 20, parem 2 ülipikk, läheb põige vasakult. Parem 2 ülipikk ja põige vasakult. 20, parem 2, läheb vasak 2, läheb 3 pikk ja kinni. 2, läheb 3 pikk kinni. 40, parem 0, finish. 200, stop. No jah, läks esimene pool minutit sinna ära või minut?